1941-ча шера июнь бетта фашистий эскаро тӀом болабаьб Советски паччахьалкхе караерзае аьнна уйла йолаш. Маьрша бахача наха доккха зе даьд цу зуламхоша. Деррига советски къамаш гӀайттад бӀехача, къизача, харцон низа духьале е аьнна. Вай къамо доккха дакъа лаьцад цу юкъе. Эзараш гӀалгӀай къонгаш сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа бахаб шоай лоӀамах, фашист вохаве лаьрхӀа. Царех цаӀ хиннав таханарча тха программа турпалхо, лётчик хинна Арчакнаькъан Керама Хасол. Вайна лерхӀаме болаш бола тӀом хиннад Великая Отечественная война яхар. 1941-ча шера болабенна. Цу тӀема тӀа дукха хана ха яьннай вайна, цу гӀалгӀай дукха дакъа лаьца дац, дукха тӀом баь бац, дукха нах дӀа а хинна бац тӀема тӀа, яхаш, из мнени хиннай вай дуккхача ханашка, хӀана аьлча советски Ӏаьдал мел латтача хана вай Ӏодахийта хиларах, 1943-ча шера вай, 44-ча шера вай Ӏодахийта хиларах, из цу тайпара мнени лаьттад-кх вай мехка. Вай мехка аьлча, вай Советски Союзе. Цул тӀехьагӀа вай Советски Союз дӀа а яьнна, мишта оал из, демократически преобразованеш хинначул тӀехьагӀа, ший мотташ дар, шийна бакъахьа хетар, долаш дар, в самом деле долаш дола хӀама дувца вай доладенначул тӀехьагӀа, 1990-ча шерашка денз архивашка болх бе возможность хьаяннай вай. Дукха болаш ба вай учёныйш, историкаш, архивашка болх баь, цар биографеш тахка-тахка. Вай къамо кхыча къамашта нийсса дакъа лаьцалга ховш вайна тахан, вайна ховш да. Тахан майра из ала йиш йолаш да вай. ХӀана аьлча, дуккхача ханашка цу дешах лаьца научни исследованеш хиннаяц вай, вай историкаш из тӀема тӀа баха нах тохкаш хиннабац, хӀана аьлча доступ хиннаяц архивашка. ХӀанз мара из йолаеннаяц, тӀаккха хӀанз вай уже укх 20 шера, 30 шера вай баьча балхагӀа, тахан вай ала йиш йолаш да, нийсса, кхыча къамашта нийсса, Советски Союз яхача кхыча къамашта нийсса гӀалгӀаша тӀом баьб аьнна. Вай даже Сибрех дохийтача хана 1944-ча шера 92 тысячи саг мара мича хиннав вай. ТӀаккха тӀом болча хана кӀезига хиннад вай. Цул хӀанз вай книга памяти арадаьд вай буквально ши шу хьалха. Из цу книга памяти Ӏочубаьха, 13 эзар саг ва. ТӀема тӀа хиннаб аьнна, тӀема доакъашхой ба. ТӀаккха царна юкъе геттара белгалбаьнна дукха тӀемахой ба вай. ТӀема тӀа дакъа лаьца нах ба вай. Царех цаӀ ва Арчаков Хасолт. Арчаков Хасолт 1922-ча шера ТӀой-Юрта ваьв, но дукха ха яьккха яц цо, 70 шу яхар йоккха ха яц. 1992-ча шера дӀа ма ваьннавий из хӀамаш. Цо лелабаь наькъага хьежача, йоккха ха я из. Диъ шера совгӀа тӀема тӀа хиннав из. ТӀом болабеннача дийнахьа денз тӀом баьб цо 1946-ча шера кхаччалца. Цу ханналца тӀом баь гӀалгӀай дукха нах бац, хӀана аьлча, вай Ӏодахийтарах, цу хана приказ денна, тӀема тӀа мел бола дакъа мел лоацаш бола нах, гӀалгӀай, нохчий, тӀема тӀара хьабоахаш, Сибрех вай цӀагӀара бараш болча дӀабохийташ хиннаб. ТӀаккха белгалбаьккха, геттара тӀема тӀа безаш бола нах, командираш, майрал, денал шоай дӀагайта болаш бола салтий буташ хиннаб тӀема тӀа. ХӀана аьлча цар уж безаш хиннаб, особенно цу мо юкъе хиннаб хьона разведчикаш, лётчикаш, танкисташ, шоай говзал, тӀема говзал Ӏомаяь болаш бола нах командираша тӀаккха дӀабохийташ хиннабац. ТӀаккха царех цаӀ хиннав Хасолт, лётчик ма хиннавий Хасолт. Из музей кхелла Тугай Мальсаговас дӀаболабаьнна-кх, дӀахо, дӀахьош да тхо. Ала деза, хӀанз укх Хасолта каьхаташ, укх юкъе йола карточка дар, документ дар, укхун лётный книжка. Туган дийна волча хана цу Хасолто ше укх музее хьавена, из хӀамаш хьачуялар белгало я, из папка кӀезига хӀанз тӀехьа хьаийбеча кхыча тайпара ба ер. Каьхаташ хьалха хьачуденнад аьнна, укх латташ йола номераш цар хьахьокх, ераш Туган дийна волча хана укх музее хьакхаьчарг. Хасолт укх музее воагӀаш, дакъа лоацаш, хьалкхувш йола вай тӀехьен ший лелабаь болх, ший яха толамаш хьадувцаш, иштта укх музее каст-каста воагӀаш хиннав ший дийна волча хана. Оаха из болх бита бац, тхоайна ховчох дӀахо тахка, акхар лелабаь наькъаш, наградной листаш, иштта араяха вӀаштӀехьадоал, хӀанз хьайийлла ОБД, «Память народа», цхьацца сайташ я, цига гӀолла дӀаяьннай, агӀан фу даьд аьнна, фу даь, малагӀа толамаш даьха тийна уж медалаш а, наградной листаш а, уж а хьаараяха вӀаштӀехьадоал. Ала деза, хьалха Ӏодахийта долча хана иштта уж мо каьхаташ а, ну, агӀар шоашка а кхаьча хургдац уж цу хана, наградной лист, уж мо хӀамаш. А хӀанз уж базаш хьайийлландаь, из цхьацца дӀахо кӀоаргагӀа агӀарах дар дувца, ала вӀаштӀехьадоал. ТӀаккха е дадаш дола каьхаташ а, уж Ӏодийшача, царех кӀоаргагӀа цар лелабаь никъ а хӀанз из кинашка-м уллаш ма хиннадий, илат кинашка, но хӀанз лаьрхӀа массахьта, масса вылет яьй, массахьта тӀом баьб. Из деррига из кинашка Ӏа изучать де эттача, кхы а кӀоаргагӀа мишта тамашийна хала болх хиннаб цар, мишта лийнаб, из деррига тахка йиш я укх чудоалача каьхата, Министерство обороны хьаенна справка, царна шоашта хьаенна справка, из цхьацца по крупинке оале, из хьагулъеш, царех дӀадувца фуд-мала да, иштта вӀаштӀехьадоал. 1922-ча шера ТӀой-Юрта ваьв Аршакнаькъан Керама Хасолт. Сакхетам лакха болаш, хӀаман хьисап долаш, денал хиларца белгалволаш, къахьегара букъаш ца беш хиннав Хасолт кхувш воагӀача хана. Буро тӀара еза йоаца ишкол яьккхе, Сталина цӀерагӀча тӀема форда авиаци училище деша отт из. 1941-ча шера декабрь бетта дийша воал Хасолт. Дийша воаллаш тӀем тӀа тӀавех из. Хасолта тӀом баьб Северо-Западни фронте 253-ча стрелкови дивизе конни разведчик волаш. Цул тӀехьагӀа Белорусски фронте 717-ча авиаполке. Моздокера дӀаволавенна, Берлине кхаччалца тӀем тӀа дакъа лаьца шера ва Хасолт. 43-ча шера хьалаьца курсаш яьхай цо, авиационни курсаш. ТӀаккха цунах, мишта оал из, настоящий лётчик хьахинна хиннав цунах. Цул тӀехьагӀа цо дакъа лаьцад Украина мукъа йоаккхаш, Белоруссия мукъа йоаккхаш, европейски паччахьалкхенаш мукъа йоахаш, цар из белгалдоаккхаш, цун совгӀаташ да дукха. Но сона ала ловр дар цун дезача совгӀатех, сийлен совгӀатех. 1944-ча шера июль бетта цо еннай цунна орден Красной Звезды яхаш йола. Уж мо я орденаш цхьа малагӀа болча, ну, цхьа малагӀа дола дакъа лаьцад аьнна луш хиннадац, геттара белгалдаьккха доккха да тӀема, ну, мишта оал цунах, тӀема говзал хьабӀаргацайийтача. Да, тӀом ца бича. ТӀаккха цул тӀехьагӀа шоллагӀа совгӀат деннад цунна именно орден Красной Звезды за май бетта 1945-ча шера за Берлинскую операцию. Берлине дӀакхаьча, Берлине тӀом баьб аьнна, цига бомбардировкаш, бомбаш чуйитта. Цул тӀехьагӀа, цул совгӀа цунна орден Славы третьей степени хиннай цунна. ТӀаккха медалаш хиннай цунна за освобождение Варшавы, аз ма аллара, европейски паччахьалкхенаш мукъа яхарах, за взятие Берлина. ТӀаккха дукха наградаш хиннай цунна. Хасолтах лаьца дукха ала йиш йолаш хӀама дар, хӀана аьлча тахан вай хьатӀайоагӀача тӀехьенна белгалдаьккха, цо лелабаь тӀема никъ вай белгалбаьккхаб вай къамо, хӀана аьлча тахан мемориальный комплекс йий вай Назране латташ йола. Цу тӀа вай, мишта оал из, геройшта юкъе латташ я цун цӀи. Турпала гӀулакхаш хьекхад Хасолта ший нийса мел веннача метте. Хасолта уж мо болча тӀема доакъашхой, тӀема вахара наькъаш токкхаш, кердадар гучадоаккхаш, Ӏилман балхаш деш ба вай Ӏилманхой, историкаш, мехкатохкама музея болхлой. Вай массане декхар да цар цӀераш йовза хьажар, уж масал оттабеш тӀехье хьакхеяр. Вай вахара сират хургдолаш лаьтта нах ба уж. 1941-ча шера тӀем тӀа доккха дакъа лаьцад вай къаман дукхача наха. Царна юкъе танкисташ, лётчикаш, пехота, дукха дакъа лаьца нах ба. Царех цаӀ ва Арчакнаькъан Керима Хасолт. Укх шера 100 шу доал цун. Из тӀом болалуча хана 21 шу даьнна, зӀамига кхувш латташ зӀамсаг хиннав-кх из. ТӀом тӀа вахалехьа, педучилище яьккха, кӀезига деша ваха хиннав, но из тӀом болх ма валлингехьа, Орджоникидзе авиашкола яр, из авиашкола йоаккх цо. Цигачара тӀом дӀавахачул тӀехьагӀа курсаш, ночных бомбардировщиков цхьаькха курсаш яьхе, из 1942-ча шера денз из лётчик волаш, ночной бомбардировщик волаш дӀахо дӀавода из. Цо лелабаь никъ, цо яьха толамаш хьахьокх хӀанз укх тха фондашка, музее, личная лётная книжка Арчакова Хасолта. Ер книжка 1945-ча шера цун командир волаш Васюков ва, укхаза хьатӀаяздаь. Цо цу кхаь шера баьча тӀамах масса вылет яьй, масса сахьата, из хӀара вылет масса сахьата хиннай, из деррига ӀотӀаяздеш, из книжка тха музее хьачуеннай, оаха лораеш, хӀанз шо мо хьадаьхкача берашта дӀахьокха, иштта йолаш я ер. Ала деза, хӀанз дийнахьа масса вылет яьй, бийсан масса вылет яьй. Еррига вӀашагӀтехача, цу тӀом баьча цу хана 800 сов вылет яьй цо. Цунца тӀом тӀа хинна цун новкъосто цо дувц, мел лоархӀаме штурман, лётчик ма хиннабий уж, хӀанз цун штурман волаш хиннав, цу карточкашца цхьана хьахьокхаш ва из. Шоайла дагадоалаш, чӀоагӀа барта, хӀанз из гӀазкхий ва, ер гӀалгӀа ва, хӀаьта шоайла барт болаш, вӀаший дӀа-хьа фу дувц ховш, из тӀом иштта дӀабихьаб цар. Хана воккха хинна веце а, тӀема говзал лакха йолаш хиннав Хасолт. Ший тӀема фегара кемаца дукха немецкий техника, герзаш чу дола моттигаш йохаяьй цо. Из бахьан долаш дезача паччахьалкхен совгӀаташца белгалваьккха хиннав из. Шозза ЦӀеча Седкъан орден еннай цунна. Франкфурт яхача города йистошка немций тӀема кхоачам чу бола складаш лелхийтара, иштта кхыйола операцеш чакхъяхара цунна лу кхоалагӀа лоархӀам бола Сийлен орден. Хасолта дакъа лаьцад дукха советски городаш, шахьараш мукъайоахаш. Цул совгӀа гонахьарча мехкашкара фашистий тӀехкхевеш тӀом баьб цо. Хасолта денна совгӀаташта юкъе я Берлин яккхара, Германи эшара, Варшава мукъаяккхара яха майдилгаш. ТӀом 9 мая 45-го года йистебаьнна болаш а, дӀахо из тӀом дӀахьош лётчик волаш дӀавахав Хасолт. Вайна ма харра, вай Ӏодахийта хиларца, хӀанз укхун хьаенна характеристикаш я, тӀехьагӀа лётчик волаш болх бе йиш йолаш ва ер аьнна, иштта характеристика, иштта командираша енна йолаш я, вай Ӏодахийта хилара, иштта цу юкъе из лётчик дӀахо воацаш, Казахстане Ӏовахача просто болхлой волаш, заготконторе цхьацца белхаш иштта леладаьд цо. Сталин венначул тӀехьагӀа завскладом, кӀезига лакха белхаш леладаьд цо, партийни белхаш леладаьд. Иштта саг ва Хасолт Арчаков, вайна, йимо нах вай шоана, вай тӀаман тӀехьа тӀакхувча нахала бовза беза, цар лелабаь никъ вайна тӀехьа тӀом хургбоацаш, вай маьрша даха долаш, иштта дӀалийна нах ба. Ший даьхача, цу тӀом тӀа баьхача толамах, 1944-ча шера эггара хьалхара седкъа лу цунна, это орден Красной Звезды. Цхьаькха цхьа шу ма даьннинге, хӀай цхьаькха шоллагӀа бар лу, орден Славы третьей степени, дукха медалаш за победу, за взятие Берлина, за победу над Германией, дукха медалаш, юбилейни медалаш я укхун тем. ТӀаккха уже тӀом баьнначул тӀехьагӀа ший дика болх бара орден «Знак почёта» яхаш цхьаькха орден я, в 76-м году. Иштта цу хана болх баьб. Вай къаман дукха тӀом беча хана новкъостал даьд цо, тӀамах нах цӀабаьхкачул тӀехьагӀа укхаза, вай, ала ма деза, тӀом болча хана еррига вахар дохадаь, цӀенош дохадаь моттигаш ма хиннай, цудухьа уж восстанавливать деш, вай экономика возрождать деш, иштта болх баь, партийни болхаш леладаь ва Хасолт Арчаков. ТӀехьа шоана из цӀи яьккхача шоана вовзаргволаш санна хет сона, хьалха укхаза лакхе портрет шийна мел йола наградаш, уж цветной фотографеш хьалха лакхе хьалтӀехьа гӀо. ТӀехьа шо хьожаргдолаш. Июнь бетта 1946-ча шера кхаччалца тӀем тӀа лаьттав Хасолт. ТӀем тӀара цӀавеначул тӀехьагӀа Хасолт болх беш хиннав Казахстане Алмата яхача городе консервни заводе. Вай къаман бокъо яьнна цӀадаьхкачул тӀехьагӀа цо толламца къахьийгад юртбоахаме. Лоалахошца, юртахошца, балхара коллективаца дика тарлуш, царна дукха везаш, шийна тӀехьа дика тешал долаш чакхваьнначарех ва из. 1992-ча шера декабрь бетта шоллагӀча дийнахьа вайна юкъера дӀакъаьстав Арчакнаькъан Керама Хасолт. Коталон де гарга доаладеш, шоай са кхоачашдеш, моастагӀашта духьал лаьттача наьха цӀераш йиц ца еш лелае аьттув хилба вай.